Mae'r defnydd o dechnoleg wedi helpu'n fawr iawn, Lenny, oherwydd dyn ni wedi buddsoddi'n fawr yn y pwnc. Dyn ni wedi prynu offer newydd, dyn ni wedi prynu Chromebooks er enghraifft ac offer hwb er mwyn i'r disgyblion gallu fynd yn rhwydd iawn at unrhyw fan o Llanuwchlyn, chymod, o Gefn Gwlad, allan i'r byd a gweld beth sy'n digwydd yn y byd technolegol go iawn. Dyn ni defnyddio Chromebooks, laptops, B-bots, Bluebots, dot a dash a sfero. Dyn ni'n defnyddio technoleg brynion bob dydd. Mae defnydd o dechnoleg o fewn yr ysgol wedi gadael i ni greu awyrgylch mwy hwyl i'r plant, gadael nhw gael cyfleoedd mwy lliwgar, gadael nhw ddysgu mwy am y byd sydd yn o'n cwmpas i wan. Mae technoleg yn symud yn ei blaen mor gyflym. Yn swydd ni ydy paratoi nhw at hynny a paratoi nhw at y swyddi sydd allan yn y dyfodol. Mae'r staff a'r disgyblion wedi gweithio'n galed. A dydy o ddim yn un dosbarth, mae o'r dosbarth meithrin derbyn i fyny blwyddyn 5 a 6. A ni fel staff a cymorthyddion sydd yn gweithio fan o'r ysgol. Felly mae'r tîm cyfa, deud y gwir, yn heiddi. A dyn ni wedi buddsoddi o ddifri yn y fo, Lenny, i bawb gael bydd yn y diwedd.